Mula ni mulana ito pada bata langit doho tanoon. Dungi tagulang matanoi. Gabe halongonan cala holom di atas lungi. Dungi manga riap-riap mato di bata di atas niak aik. Dungi makuling made bata nina. Jadi makona tiur jadi tiur matu. Nunga denggan na tiuri di dari bata. Jadi di bain di bata ma paksirangan nina tiur sian na holom. Dungi di goag de bata mana tiuri arian, goag ni na holomi bongin, dungi bot maari, torang maari muse i maari pagjolo. Dungi makuling muse ma de bata, jadi mahuhajaka jang dipaksotongan ni aka aik, bain paksirangan ni aik tu aik. Jadi di paule de bata mahajaka jang ni, asa di sirang aik na ditogu ni hajaka jang sian aik na, sian aka aik akana, digijang ni hajaka jang ni, kay majadi masongoni. Dungi di goag de bata ma hajaka jangi langit. Dungi pot maari torang maari muse i maari paduaon. Dungi ni na de bata ma makpungu mahamu aik. Akka na ditogu ni langiti tu sada inganan. Asa tarida na mahiang kay majadi masongoni. Dungi di goag de bata ma na mahiang itano. Ia papungan ni aka aik laut di go. Ia papungan ni aka aik laut di goag. Jadi nunga denggan di ida de bata. Dungi dina de bata ma di patubuk tanoi ma duhut do suan-suanan nama pabuyon buni. Hau akan na pabuyon bunina di bagasan tu dos tu asam na be di tanoon gaya majadi masongoni. Jadi patubun tanoi ma duhut do suan-suanan na magpagbuehon bunina tu dos tu masam na dot hau na magpagbuehon bunina di bagasan tu dos tu masam na. Dungi nunga denggan di da de bata. Jadi bot mahari torang maari muse i maari patoluhon. Dungi makuling muse ma de bata. Jadi mahamu aka padodang diajaka jang ni langiti. Bain paksirangan ni arian sian bongin. Gebe tanda pabuat titik ni padan. Dohot aka ari, dohot aka tahun. Jala gawe panodang akai di hajaka jang ni langiti. Asa di patiuk tanoon, dungi majani masangoni. Dungi di pauli de bata ma dua panodang akan na bolon, pangguruan ni arian, dohot panodang na memet pangguruan ni bongin, ro di aka bitang. Dungi di bande bata ma nasia tu hajaka jang di langiti. Asa disodangi tanoon. Jadi jala manggom-gomi arian dohot bongin, jala bayan paksirangan di na tiuk sian na holom, dungi nunga denggan di ida de bata. Jadi bot maari torang maari muse i maari paupaton. Dungi makuling muse ma de bata, di patubuhon aka aiki ma gulok-gulok na maghosa, aka na majirik, jala maghabangan ma aka pidong di atas tanoon magtonga-tonga langit. Dungi di pada bata maka deke na barga dohot nasa na maghosa akan na majiriri di bagasan aik masibuan masam na go di nasa pidong akan na masibuan masam na. Jadi dunga denggan di dari bata. Dungi di pasu-pasu de bata manasida ni nama mapino pagi mahamu asalam torot jala go kamu ma aka aik di laut jalan torot ma do aka pidong di atas tanoon. Jadi bot mari torang mari musei mari palimahon. Ngi makuling muse ma de bata di patubuhon tanoi ma hosa aka na manggolu masibuan masam na. Aka do bia dohot gulok-gulok dohot binatang masibuan masam na. Kabe majadi masongoni. Dungi di pauli de bata maka binatang ni tanoon masibuan masam na. Dot aka dok bia masibuan masam na. Dot gulok-gulok ni tanoon masibuan masam na. Jadi dong denggan di ida. Jadi dunga denggan di ida de bata. Dungi makuling muse ma de bata. Tole ma ita topa majol ma tumigo go bata turos tu pangalahota asa digajai deke akan di laut. Do pidong akan na baktonga-tonga langit. Do aka do biago di sadok tanoon nang sude kuluk-kuluk akan na majiri di atas tanoon. Jadi dong depa de bata majol ma itu migo go bana.
Rupana di tiwa tonde bata lau manopa ibana bawa do bau nasida itopa donge di pasu-pasu de bata manasida ninna de bata matu nasida mak pinopage mahamu asa sopa kamu calagui hamu satok tanoon cala patuduk hamu jala gaji hamu diki akan di laut do pino akan nama tonga-tonga langit go di sude binatang akan nama jiri di atas tanoon dongi nina de batama poti mai nunga lion tuhamu nasa suan-suanan nampak bagboyon buni di satok tanoon go di sude hau akan nampak boyon sisuanon bain panganon muna mai ala yang go tusude akka binatang di tanoon do tu akka pidong namak tonga langit go di sude nama jiri di atas tanoon akan nama kosa di bagasan pulung ni akka suan-suanan kulion bain panganon na kami macari masongoni donge ditilik ne bata masu dan ditompanai jadi nunga dinggan situ tu donge buat maagi torang maagi muse imagi panopon.